Alors que la souplesse de ma monture m'inquiète, ma chute vélo du 8 mai me handicape. Lundi de Pentecôte, 6 heures, stressé, 10 heures, sous la pluie, de plus en plus gaillarde. Les arrivées se succèdent, mon émotion croît. D'humeur joyeuse, le cortège s'ébranle. Mon cœur est au 100 coups. Je pédale sur un nuage, enfin, dessous. Vers de l'amitié à la guinguette d'un jour. Sous la pluie, alors que les flonflons résonnent encore, c'est parti pour un tour. Amis suisses, bonjour. Jouant avec la frontière, à Fête-et-Rose, la ligne de partage des eaux me gâte. Toute sur moi, 18 heures, halte, transi et trempé. Nuit glaciale, ventre vide, Lucelle, montée à 20%. Au sommet, douane désaffectée. Je bascule dans la vallée et la frontière franco-suisse que l'on passe et repasse. Raid d'accès à Kifis et sans épicerie. Saint-Louis, je gagne mon repas et perds mes gants. Après le dénivelé matinal, après-midi relax le long du Rhin. Kems, centrale de 1928. Vent du Nord et Dure-la-Sève. Nuit à Haute-Marsheim. Réveil hivernal. Sur la route EDF, chaque centrale me hèle. À l'écart, vieux Brisac, fortifié par Vauban, m'ouvre ses portes et l'appétit. Repu, je m'éclipse sans bruit. La piste court à travers champs, vent froid au mémorial Maginot, triste comme le ciel. Camping fermé à Markolsheim. À Chenau, l'épicier est au repos. Ce sera douche glacée, pâtes et dodo. Dur, la selle aussi. Départ 9h avec veste et onglets. Étonnante fresque à la centrale de Rhinau. Je me réchauffe en pédalant. Sur 40 km, le Rhin m'entraîne et le vent me retient. Recherchant gants et cadenas perdus, ce sera ceinture pour l'estomac. Quartier de la petite France, cathédrale, quais, cyclistes nombreux, l'Allemagne déteint. Kehl, si proche de la grande sœur française, et pourtant si différente. Le pont à l'aller, la passerelle au retour, belle la vie, non? Insouciant, l'Angélus m'alerte, je dors à Gamsheim. Froid tenace, escapade allemande pour savourer quelques sucrés salés. Ventre plein, hop, la France, par l'historique bac à câble. La langue de Goethe sévit à Lauterbourg. Lové au pied des Vosges du Nord, Wissembourg scelle mon premier col. Le Pigeonnier, 432 mètres. Commerce fermé à Lambar. Camping au lac d'Obersibad. Que d'eau! Au château de Fleckenstein, menu copieux, mais ventre vide, je reste sur ma faim. À Obersteinbach, les cloches sonnent le glas de l'Alsace. Les contraintes du vélo et les douleurs issues de ma chute s'estompent avec les jours qui passent. Sous de gros nuages noirs, mon horizon s'éclaircit. Au cœur des Vosges du Nord, Bitch, architecture militaire, froid et ciel agressif, je file par la ligne Maginot. Halte à Sarreguemines, sous des trompes d'eau. Rincée par les eaux, réputée pour sa faïence, la ville est à désert malgré ses 20 000 âmes. Docile, la Sarre me conduit à Saarbrücken, agglomération impressionnante. Après les buildings du centre d'affaires, la froideur des rues commerciales dans l'inconfort de la langue. À l'écart, la vieille ville somnole, Forbach. Ancien fief Wendel n'incite pas à flâner. Le mal empire, le moral chute. La houille sinistrée a laissé des traces. Enthousiasme aussi sombre que le ciel. Étape à cette avolte. Le tandem pluvieux cesse à 8 heures. Carlin, centrale électrique et fabrication de coques. À 2 pas, la cité tente de respirer. Seul touriste, je m'éclipse. Midi. Confronté à la tristesse du site de la Houve, fermé en février 2004. Puits profond de 500 mètres, je plonge. Quel massacre!
là où est morte, son esprit a regagné ses puits. Adieu la vie. La légèreté des clochers se moque des 45 kilos du vélo. Sierck, château de Malbrouck, 11e, propriété des ducs de Lorraine. Je ferme l'épicerie et campe au bord de la Moselle. Gérant du camping Bavard, Moselle silencieuse, indéchiffrables signaux de fumée de la centrale de Cattenom. Porte du Grand-Duché, puis Luxembourg, vitrine américaine, galerie bourgeoise aux allées encombrées de touristes. Mariage réussi entre les époques. Classique, riche et propre, cette capitale manque d'un brin de frivolité. Longwy, 5 artisans et une PME créent des émaux copiés par l'Asie. Emplois perdus, ouvriers disparus, la mort de la sidérurgie a saigné la ville. Restent les défenses de Vauban. Nuit à la ferme. Arancy me retient alors que la curiosité me pousse à Verdun. Terrain vallonné, villages essaimés. Sur la crête, la Grande Guerre. Fort de Vaux dans le bois de la Laufée. J'imagine les combats, les peurs, les douleurs. 300 000 morts, plus encore de blessés et de mutilés. Fort de Douaumont, sinistre et insalubre. Au mémorial, photo d'un soldat incrédule et apeuré, avant l'ossuaire et son cimetière, impressionnant. Légendaire tranchée des baïonnettes. Stop, assez. En ville, gaieté, vie et légèreté, tranche du poids de l'histoire. Chargée d'obsession, la Meuse calme et tranquille m'apaise. Adieu Verdun et les statues pesantes de tes héros. Circulation intense que le moulin d'Azanne disperse. Un fort vent de face emporte mes sombres pensées. À Longwy, mon tour de France reprend. À cheval sur la frontière belge, ma monture apprécie l'absence de trafic. À Montmédy, rue désertes et mortes, la solitude me plombe, le spleen m'envahit, je m'enfuis dans le sommeil. Édifices et citadelles de Charles Quint revisités par Vauban implorent des soins, contrairement à l'abbaye cistercienne d'Orval, noyée dans la forêt. Les arrêts reposent une scène douloureuse. Derniers encouragements belges à Bouillon, la France m'avale.